sana, lihat. Tadi orang pribumi bilang 1 kilo. Kita samperin lagi sampai di mana ya. Salam pahlawan transportasi. Wow, terlihat yang terlintas bahagia. Luar biasa banget loh. Dalam hidup ini harus semua cerita indahku, saat-saat remaja yang terindah lagi tak terulang. Di atas bumi ini ku berpijak, ada jiwa yang tenang.